nyuaj siab kawg lawm. Hmo no yog hmo 30 lub 1 hlis 2020. Hmo no sawv daws noj tsiab los pes ntws tiam sis mas tsis muaj txoj hmoo thiab lawm. Hmo no mas niam ntxawm lawv lub tsev kub hnyiab ntag ntawd, niam ntxawm Tuam lawm. Lawv lub tsev kub hnyiab, lub tsev mov no tab tom ua nqaij zom zaws nyob no. Twb tsis tau tau noj, nqaij tab tom tseem ua tau ib lub lauj kaub tseg hauv lub tsev no. Tab sis mas nws kub hnyiab lawm lauj. Kuv xwm xa ua tej nqaij mas daj pes vog xwb nawb. Tam sim no kwv tij neej tsa tab tom tuaj sib pab tua nawb. Twb yog xam muaj txoj hmoo es muaj kwv tij neej tsa tuaj noj nqaij haus cawv coob hauv zej hauv zos thiab es lawv thiaj li tuaj muab sib pab tua tuag lawm thiaj tsis txais mus rau lub tsev loj. Tab tom kub lub tsev mov tab sis mas twb yog kwv tij neej tsa coob thiab, thiab ho muaj dej txawm yeej thiab es thiaj li muab tua tau tuag lawm thiaj li tsis kub txais mus rau lub tsev loj lawm. Nyuaj siab tas tas lawm. Hmo no yog hmo 30, Hmoob tab tom noj tsiab 30 los pes ntws. Yog li ntawd lub tsev kub hnyiab kuv thaij tsis tau lawm, pas tas tsis nqa maiv tuaj thiab. Qhov pas tas mas tsis loj tiag tiag na. Tsis paub hais li. Raws li hnov lawv hais thiab lawv cov pom hais mas tab tom ua tau nqaij tso rau ntawm lub qhov cub mas taws tsis cig thiab tsis tas li ntawd los, tsis tas li ntawd los lawv muaj tej xyab tej ntawv muab tso rau ntawm ib lub tsuav ntxaij lawv muab dauv los qis qis thiab lawv los qha nqaij. Muaj noob pob kws, muaj noob ub noob no nyob huv tib si. Tsis tas li ntawd los lawv tsuav ntxaij no los nws yeej paug khawb nyiam nyiam txais hluav taws heev, lawv twb pom txais ua peb zaug lawv twb muab tua lawm thiab. Tsis tas li ntawd los twb yog tsiab 30 es lawv tseem tsis muab tej niag khawb txwj hlob los cheb, tseem tshuav tej niag khawb ntsu pes hnyo rau lub tsuav ntxaij koj thiab. Ces taws muaj tsis cig loj thiab na, ces nws cia li txais rau lub tsuav ntxaij koj, ces lub tsuav ntxaij koj cia li cig, ces thiaj li mus kub rau lub tsev no na. Xws li nej pom uas tab tom tsom teeb thiab tua liab pej vog li no. Thaum zaum no ces lawv twb muab tua tuag na. Tej qe zoo nkaus nej pom no no. Nyuaj siab kawg nkaus thiab. Kub ntawm lub tsuav ntxaij tuaj mus no na. Hais lawv tab tom ua nqaij siav thiab lawv tuaj mus hu Hmoob noj nqaij tag lawm, tej me nyuam yaus los ho tsis nyob lawm thiab. Hmoob laus los ho tseem mus koom rau tom tej tom tej ces mam li ho los koom kuv thiab, kuv mus koom koj koj mam ho los koom kuv, ua li ntawd no ces tshuav lub tsev muab kov rau tseg xwb thiab no, ua tau nqaij siav siav no tab sis mas ho tshuav ib tug niam ntxawm nyob rau sab nraum zoov no zov nqaij thiab pub mov me nyuam noj no ces tos nco xwb. Ib tug me nyuam tiag tiag los muab nqaij los rau tus niam ntxawm koj pub nws tus me nyuam no ces los txog xauj no mam li cig cig lub tsev lawm ces thaum ntawd mam li hu. Ces tus niam ntxawm ntawd nws thiaj hu tias kom tus me nyuam ntawd mus hu thiab mus caum neeg tuaj no es nws mam li tua thiab tua puas tau. Nws tua los tua tsis tau li, nws thiaj hu tag nrho zej zos. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb tab tom noj hmo peb thiaj li dhia ceev nrooj ceev nrooj tuaj mus xauj thiab tuaj mus pab tua, sib pab tua tuag tag dub nciab li no lawm. Zaum no mas tab tom ntov ntov dej rau tej no kom nws tsis txhob ciaj tuaj ntxiv xwb na. Xws li nej pom nram no mas liab pes vog nram no peb muab dig pov mus rau nrad lawm na. Txaus ntshai kawg, nyob tsev nqeeb mas sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab. Muaj me tub me nyuam los yuav tsum tsis txhob cia kov kov hluav taws tej thiab. Ua zaub ua mov los tsis txhob muab lauj mus rau ntawm tej phab ntsa tej tsam nws ho txais mus saud thiab. Tsis txhob dai tej txuav ntxaij qha nqaij lossis qha ub qha no ti ti rau thiab tsam ho txais kub hnyiab rau thiab. Qhov no kuj yog ib txoj kev kawm rau peb cov Hmoob uas ua neej txom txom nyem tseem nyob tsev nruab thiab tseem nyob tsev nqeeb nawb. Qhov no mas peb twb sib pab muab tua tuag tag kuj zoo rau qhov uas tsis txais rau lub tsev loj. Lub tsev loj mas kuj yog tsev vog vuas xov nruab xwb thiab na, tab sis mas lub tsev vuas mas ho xov cov, ho vov cov tuaj xub yam li nej pom ntawm no. Yog nws tseem txais tau kiag rau cov tuaj xub sab hauv qab uas peb kov kov ntawm no mas yeej cig no voog xwb mas yeej pab tsis tau li ntag na. Cov vov mas vov tuaj xub muaj cov paj nyob sab hauv na. Ntawm no mas yog kub rau thiab mas yeej laj xwb xwb li no, tab sis mas nws ho muaj tus cev dej no coj los thaiv thiab, thaiv nws ho txais mus tsis tau rau cov paj ntawd na. Tam sim no sawv daws tua tuag lawm kub, tab sis mas lub tsev mov yeej kub tag. Nqaij mov zaub tej yeej kub tag du lub lug li no lawm, nyuaj siab kawg nkaus li. Tam sim no mas cov niam tub mas yeej quaj vawg vwg nyob tom tshav tiaj ntsia xwb, yeej tsis muaj nqaij zaub mov li lawm. Zaub mov kuj hnyiab tag li lawm, kuj tu siab rau qhov tias twb tab tom txog lub tsiab peb caug, tab tom hau tau qe zom zaws coj los ntxias me tub me nyuam. Tiam sis mas ho tu siab rau qhov hais tias ua tsev kub hnyiab lawm thiab tej qaum qe le tej los yog poob kub hnyiab tej tas lawm, me nyuam tej los ho quaj vawg vwg tom tej xwb tsis tau qe le ntxias lawm thiab. Yog no mas kuj yog ib txoj kev kawm rau peb sawv daws si es peb sawv daws paub. Lawv pab niam tub no los tus txiv kuj mus yog puab lawm thiab na, tsis muaj txiv nyob lawm thiab, tshuav ib pab niam tub xwb. Tsis tas li ntawd los cov me nyuam los kuj tseem me heev thiab tsis tau paub txog hlo na. Mas sawv daws saib ua kev kawm na. Ua tsaug ntau na.